accelera sai cos'è lui ha più potenza ma ha le gomme larghe più più larghe sono peggio è ho fatto un buco vedi che non riesce si e o ci dai secco o non ce la fai devi darci secco se no non ce la fai se no non ci riesci no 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 non ci riesci si si non ci riesci faccio un buco faccio un buco se vuoi faccio ancora una volta io faccio un buco te lo spiano un po nada di nada niente da fare sai cos'è sei anche svantaggiato perché hai le gomme larghe più larghe sulle gomme peggio è meglio fatto il buco in testa e lui va a piantarsi sotto è certo è certo ci si pianta lì però non posso neanche passare fuori dalle airware no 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 è certo è peggio ancora provare un po' più in qua ma non ce la fai è è è